Мүнөөдөө залуушуул хүдөөһөө гаража ябадаг зандаа. Тиихэдэ Гарма Цыбиков нютагаа ерэжэ, Яруунын аймагай Догоно һууринда буряад үүлтэрэй үхэр болон адуу үдхэдэг болоо. Намай социальна отара гэхэдээ, Хамба ламын отара, намда ерэхэдээ 3 жэлэй, ну, гурбадахи жэл боложо байна. Эсэнгэһээ ерээ. Ерэхэдээ 18, 19 мат, ну, үхэр ерээ. Сейчас манда тэрэ 60, тугалтай болоходоо 62 болобо. Саашадаа бидэ, ну, би эдэнээ өөртөө, Хамба лама хэлэхэдээ, 50 мат, ну, маточный тархи өөртөө орхёод, а бидэ нүгөө жэлһээ уже тараажа эхилхэбди ондоо социальна буряад үхэрэй гуурта. Энээнһээ гадна моридые һорилго хэжэ, олон янзын мүрысөөнүүдтэ амжалтатайгаар хабаадажа байдаг болонхой. Янгаажанай дасанай дэргэдэ үнгэрһэн «Наадам» сурхарбаанай мори урилдаанда «Багрянец» гэжэ гүйгөөшэнь түрүүшын һуури эзэлһэн байна. Ну, моридуудые бидэ энэ конюшни баригдаатай энэ, ну, спортсмены гээд. Энэхэн лучший буряад гээд һая ябажа эхилһэн, метр 48. «Багрянец» гэжэ кличкатай, рождённый СПК «Үльдэргэ». Манай Яруунын Болот Цырендоржиевич гээд, ну, конюшендэнь түрэгдөө. Тиигээд манда ерэнхэй. Тэрэмнай первый ерээ, русско-рысистой породоор хатараар, «Элегант» гээд. Тоже тэрэ конюшняһаа ерэһэн, СПК «Үльдэргэһээ», рождённый в Саратовской области, «Элегант» гээд. Гурбадахи эзэлһэн. Бидэ тоолонобди, 3 тонна овёс хэрэгтэй гэжэ нэгэ морин эдихэтэй жэлэй, ну, сезоноо. Тиигээд бидэтнай эдеэлүүлхэдээ, сухой гээд эдеэлүүлдэг, бидэтнай шанаад, паригаад тэрэ. Манда специально тэрэ бочка юумэн байна. Саашадаа тэрэ табан хушуу малтай болохо түсэбтэй. Табан хушуу мал буряад арадай нүүдэл соёлой гол табан орьёлой амитад байгаа. Энэ хүндэтэ табан бүлэг руу ямар амитад ородог бэ гэхэдэ, тэмээн, морин, үхэр, хонин болон ямаан. Манай шадамар элинсэг хулинсагууднай арһа элдэжэ, бүһэ, ташуур, мориной тоног зэмсэгүүдые хэдэг, хубсаһа хунараа оёдог байһан юм. Мэргэн Пригнаев, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ. Уласаймнай баруун аймагуудаар болон Монгол Уласта ехэ бороотой ороһоной удаа Сэлэнгэ, Сүхэ, Зэдэ мүрэнүүдэй нюуруу нэмэһэн байна. Тиихэдэ Сэлэнгэ мүрэнэй нюуруу Наушки тосхондо 23 сантиметр нэмээ, Хяагтын Адагта 37, Новоселенгинскдэ 98, Кабанскда 76 сантиметрээр дээшэлээ. В целях реагирования на возникающие там проблемные ситуации в восьми районах республики введена повышенная готовность, то есть силы и средства территориальной подсистемы РСЧС переведены в повышенную готовность. Мүнөөдэрэй байдалаар хэдэн үдэрэй туршада уһанай нюуруу һөөргөө доошолно. Бүхэдэ уласаймнай 118 хэһэг газарай зарим хуби уһанда абтаа. Аймагай тусхай бүлгэмүүд үдэр бүхэндэ энэ газарнуудаа тойрон үзэнэ. Нютагай засагай байгууламжуудай байдалай доройтобол, саг зуурын байха газар эмхидхэгдэнхэй гэжэ Евгений Радикальцев тодорхойлоо. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Я, конечно, рад всех приветствовать на нашем знаковом традиционном спортивном соревновании, которое позволяет выявить не только сильнейших в разных весовых категориях, но и показать всю красоту и силу бокса. Улаан-Үдэдэ Олимпиин нааданай абарга Владимир Сафроновой болон мүнгэн шанда хүртэгшэ Веллингтон Баранниковай дурасхаалда зорюулагдаһан «Байкал-2023» гэһэн боксоор бүхэроссиин мүрысөөнэй нээлгын баяр ёһолол үнгэрбэ. Абаргын нэрэ зэргэдэ хүртэхэ зорилготойгоор тамиршад Оросой 22 можоһоо тэмсэлдэхэеэ ерээ. Буряад Уласһаа 22 тамиршад, 16 эрэшүүл, зургаан эхэнэрнүүд хабаадана. Энэ мүрысөөн июлиин 18-һаа 22 болотор хотын бэеэ һорилгын танхимда үнгэрхэ. Тиихэдэ уласай боксдо дуратайшуулай 5 хоногой туршада түлбэригүйгөөр ерэжэ харахада болохо.